Okay guys, sa video ito tuturuan ko kayo paano manood ng video kahit wala kayong internet connection. Pero bago yan guys, subscribe kayo sa aking channel, pindutin nyo na yung subscribe button, then i-ring mo na rin ang bell para sa mga susunod na video. Okay guys, first open nyo yung YouTube application nyo, pindutin nyo lang, then scroll down natin. Maghanap tayo ng video yung pwede nating panoorin kahit wala tayong internet connection guys. Scroll down nyo lang. Yan ito guys, si Rene Requiestas, pindutin natin to. Then, i-post muna natin guys. Tapos, pindutin nyo itong download na to guys. Yan. Tapos, pindutin nyo yung view. Tapos, hintayin nyo lang guys na mag 100% to. Then, makikita nyo rin siya dito. Ibaba natin guys. Yan. Yan, gumagana na siya guys. Hintayin nyo lang mag 100% to. Once na natapos na to guys, balik tayo doon sa may video ha. Yan, mabilis naman siya guys eh. Then 100% na, balik tayo sa may video guys. Makita nyo is downloaded na guys. Yan. Tapos, ang next nyo is pumunta kayo dito sa may library. Pindutin nyo lang yan guys. Tapos hanapin nyo itong available offline guys. Yan, double click nyo. Then, patayin natin yung internet connection natin guys. I-off natin. Yan. Tapos, yan, no connection guys. I-play natin. Wait lang. Turn on. Yan. Yan guys. Napiplay nyo siya kahit walang internet. Hope may natutunan sa video nito guys. I-like nyo na itong video na ito and subscribe. Maraming salamat sa panonood. Then bye.